Televidentenan tur ku ta sigui nos via di e diferente plataformanan, nos ke yama bosan tur na nòmber di Film Festival Krioyo un felis felis atardi. Danki di aseptá e invitashon di ta huntu ku nos naturalmente. Durante di e último siman i lunanan nos por a sigui diferente promoshon ku tabata tini di un forma realmente úniko di e Krioyo Film Festival. Awe e dia kaminda nos ta bai duna bo hopi mas tantu informashon pasobra nos ta pará den porta di e simannan kaminda nos lo bai haña e Krioyo Film Festival. Huntu ku mi na mesa nos tin e presidente señor Giovanni Atalita i tambe nos tin señor Orlando Martina. Mi kier a pasa palabra mesora pa señor Giovanni Atalita ku ta e presidente. Giovanni. Danki Rignald, di mi parti tambe bon tardi y un bon tardi sigur esnan ku ta wak Tele Curaçao y otro plataformanan riba red social en bibu. Ta ku gran onor i plaser mi ta dirigí algun palabra na boso awe. Na okashon spesial aki kaminda nos ta duna mas informashon di e promé edishon di Krioyo Film Festival 2024. Promé ku mi sigui, mi kier menshoná e ekipo ku ta tras di Krioyo Film Festival. Nan ta señor Orlando Martina, ku ta na mi man drechi aki, señora Angelique Joubert, Señor Mark Aniceto y tambe Janice Wellhouse y boso sirbidor. E festival aki no ta solamente un evento di cine, pero e ta un celebracion di nos idioma, nos cultura y nos identidad como pueblo. Nos cineastanan local di Corsou y Aruba e biaha a traha duru pa por crea produccionnan na Papiamentu cu lo refleha nos historia, nos bida di dia pa dia y nos perspectivanan. Nos di Krioyo Film Festival ta sumamente orguyoso pa duna nan un plataforma caminda nan trabou por bria. For di dia 28 di òktober te ku 3 di novèmber na Caribbean Cinemas aki den Sambil lo tin presentashonnan di un surtido amplio di pelíkulanan ku lo mustra diversividat di nos kreatividatnan. Nos no ta solamente ta lansa un festival sino un motivashon òf un moveshon pa duna rekonosementu na talentonan lokal ku por sirbi pa hopi tempu i duna nan e atenshon ku nan meresé. Un otro aspekto esensial ta ku nos lo ke introdusí despues di e festival di Kriolo Film Festival e premio Kadushi di Oro. E premio aki ta unu ku lo duna rekonosementu na e mihó produkshon, e mihó direkshon i aktuashonnan di nos artistanan lokal. E premio lo aki lo mester ta un simbolo di ekselencia den e industria di sine na Papiamentu i lo stimulá kreatividat i inovashon den nos komunidat artístiko. E fecha nos lo bin bèk riba esei. Nos ta kere ku Krioyo Film Festival lo sirbi pa promové nos idioma, forma e brùg den region i stimulá mas kolaborashon den e industria di sine lokal i tambe internashonal. Nos sineastra, aktornan i produktornan di Kòrsou, Aruba i sigur den futuro Boneiru tin e kapasidat pa inspirá nos pueblo pa traha den traha kosnan na nivel na nivel global. E festival aki lo ta un trampolin pa nos por sigui ekselá loke nos ta hasiendo. Nos ta invitá tur hende pa sigui nos pa duna nos sosten pa asina i asistí na eventonan ku nos tin planiá, ku ta e siman di pelíkula na Papiamentu. Mi kier a gradisí e siguiente instanshanan ku a mira e balor pa duna Krioyo Film Festival un man, i nos ta referí aki na Ofisina di Turismo di Kòrsou, Sambil Curaçao, Caribbean Cinemas den Sambil, All Sign, Blue Nap, Hyundai i Crown Automotive, Omni i Optica Omni, Magic Touch Curaçao, Two Base Curaçao, Tele Curaçao, Vigilante i Extra. Ainda nos ta pendiente di algun otro sponsor mas ku a keda di reakshoná. Un danki tambe ta bai na esnan ku nos ta aserká, pero pa un i mil motibu. no a mira importansha di e proyekto aki. Di mi parti, danki, esaki ta e introdukshon, mas i grato nos lo sigui ku mas detayes. Danki na señor Atalita. Seguidamente lo mi pasa palabra pa señor Orlando Martina, ku lo papia riba e aspekto tékniko i kon e siman di pelíkula na papiamentu ta hinká den otro. Señor Martina. Danki Rignal. Di mi parti tambe bon tardi. E prome kos ku mi ke papia di dje ta ku nos ta kontentu e reakshon ku nos a haña di sineastanan, produktornan lokal ku a bini pa bin duna un man na Krioyo Film Festival i hasi loke e ta awor aki. Nos ta hopi contento p'esey y nos ta spera di por cumpli cu nan debidamente. Loke mi ke papia di dje mas tanto of principalmente ta pa esunnan cu ke bay wak e peliculanan, con bo ta yega, con bo ta yega na bo karchi pa bo pelicula. Den e programashon nos a krea loke nos ta yama nan blòkinan di sine. Anto den kada blòki bo por haña un pelíkula largu, dos òf tres pelíkula kòrtiku. Dos ora ku ta trata di unu di 35 minüt òf si tin tres di 15 minüt anto bo ta haña tres den un blòki. Anto pa hasi e inter e situashon tiki mas fásil pa tur hende por komprondé i pa e benta di karchi por bai muchu mas supel, nos a pone tambe nòmber pa e blòkinan. Por ehèmpel, si bo ke wak ku un sierto pelíkula, anto rei bo ta wak riba bo riba e wèpsait di Caribbean Cinemas òf si bo ta den Sambil, Bo tin un kalendario ku ta den e teater ku ei riba bo por mira, ah, mi ke wak tal pelíkula, anto e blòki ke ta pertenesé na dje yama por ehèmpel Andres. Anto e ora ku bo ta bai kumpra bo karchi, bo ta kumpr'é a base di e nòmber. Bo ta bisa nan mi ke e blòki di Andres, pasobra tal pelíkula mi ke mira. Anto e ora ei e ta hasié mas fásil pa esun ku ta bende i mas fásil pa esun ku ta kumpra tambe. Mi ta kere, nos a pensa asina i mi ta mi ta kere e por kana seta. Nos tin entendí di Caribbean Cinemas ku karchinan lo ta na benta pronto, pronto, pronto. Mi no ke bisa mañan, pero chèns ta grandi ku por ta mañan tambe. Dus pasobra esei ainda nos no haña e lus berde definitivo di Caribbean Cinemas pa nan bisa nos si bo por bisa ku e karchinan ta na benta. Mientras tanto loke si nos tin bo por mira riba e plataforma di Criollo Film Festival su Facebook page of na Tele Curaçao. Nos tin e. Tambe extra ku vigilante. Extra ku vigilante tambe. I, ah, i tambe tin korantan, si, extra i vigilante. Online. Si, online. Online, si, ok. Anto ri bo ta haña tambe e trailernan, pero tambe bo ta haña e posternan. Ku tambe bo por mira, bo por skohe kua pelikula bo por ke bai wak. Mi ta kere, mi ta laga e tekinan pa ora aki. Mi ta spera ku e informashon ta sufisiente. Danki. Danki na señor Martina y manera señor Martina a bisa, si bo ke wak, bo ke skohe un bloke, den e kaso aki bo ta skohe bloke di Andres, Pero tin un otro bloke tambe ku entre otro yama Danny, e otro yama Diana, bo por skohe Nela, Angie, Mayo, Serapio, Bea, Annette, Esther, Siki, meskos tambe Ben, Zaida, Juni i Karin. Nos a pensa pa otro bia nos tin ku un Pedro aden pero Esei ta pa un próksimo bia, naturalmente. I den e e diferente blokenan aki tin diferente pelíkula. Tin dokumental i kere mi. Mi ta recomenda un y tur pa wak nan. Si bo por scoge pa wak tur, wak tur. Pero naturalmente nos ta consciente tambe cu lo bo no por wak facil tur, pero kere mi cada un di nan merece pa haña nos atencion. Y un bia mas nos ke gradici e sponsornan cu den e caso aki a hinca nan schouder bou di henter e e e parti aki pa naturalmente haciele posibel manera Giovanni y tambe señor Martina a bisa den e temporada aki ta un temporada hopi dificil pa henter comunidad y no kere cu pa e sponsornan esnan cu a hinca nan schouder bou di e proyecto aki pa nan tambe no ta dificil pero tog nan a mira e importancia di e Krioyo Film Festival aki y asina y naturalmente duna nan aporte. Manera nos a bisa por ehempel e bloke cu tini di Andres bo tin loteria, e carta slash ablief? Si, A-diesun y tambe koffie gratis. Mientras cu Danny bo tin roba alma, roco y violencia. Diana bo tin e den e bloke di Diana bo tin Berguensa, Sorry Mami y Sofia. Den e bloke di Nela bo tin Yamada. Den esun di Angie, Orkan Irma. Mientras cu den e bloke di Mayo bo tin Buscando Juni y tambe CUWK. Den e bloke di Serapio bo tin Blijf hier, No bai fo'i mi, Lus riba laman. Den e bloke di Bea bo tin Boy Blekero, Boy Blekero. Annette bo tin e orei pa loke ta inicio di Silencio y Tantin. Esther bo tin e bloke caminda ta un documental esey ta bay ta di Enrico Enriquez un un documental sumamente importante y balioso bal la pena pa mi ta recomenda sigur pa loke ta musiconan nos ta recomenda tambe pa loke ta esnan cu ta gusta historia pa nan wak e documental aki. Siki, einan bo tin Filomena, la dama blanca. Meskos tambe den e sekshon di Ben bo tin Lantariba, e sekshon di Zaida bo tin Lagrima Inosente. Den e sekshon Juni bo tin Salgá. Den e sekshon di Karin bo tin E maleta ros den e kaso aki. Mi ta kere bon Reginaldo pa mi hasi menshon di algun punto tòg interesante. Nos ta bai tin dos dokumental di ku Vigilante a traha i ku a yega pasa den pasado ku ta Orkan Irma ta un di nan i tambe Lágrima Inosente. Mi ke rekomendá nan pasobra nan ta dokumentalnan di true story kosnan ku a pasa na Kòrsou ku Kòrsou i Lágrima Irma ta na Sint Maarten no pero kosnan interesante ku pueblo di Kòrsou òf sigur esnan mas hóben ku no a mira nan lo por bai mira nan. Mi tin ku bisa tambe ku Yamada Yamada tambe ta un produkshon un dokumental ku awor a traha na 2017. Esei ta riba Grupo Serenata. Tambe interesante como a como a wak e. Y nos a bin bek cu nan den e prome edicion di Crioyo Film Festival aki. Asina ei mi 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 tin cu bisa cu como como directornan di e diferente produccionnan nos tin Guus de Sen cu ta un hende toch conoci na Corsou cu ta atende parti cine. Nos tin Desiree Cruz di Aruba. Mi mes a menciona cu E aña aki Krioyo Film Festival tin peliculanan di Corsou y di Aruba. Boneiru no a keda cla, pero esey no ta nada, pa binti 25 nan lo lo ta den sigur. Nos tin Orlando Martina tambe como directeur, nos tin Elizabeth Francisco cu tin Roba Alma como su director. Angel Gomes di Aruba, nos tin tambe Jovinho Paulina, ku ta un hóben ku ta direktor di su pelíkula. Nos tin Amon Cruz tambe di Aruba, Sherly Emanuelson, Lilo Sulbaran ku tambe a produsí su dokumental. Entonces asina nos por sigui bai bou diferente direktornan ku a hinka nan skouder bou di diferente produkshon pa nos por hasi e promé edishon di Krioyo Film Festival unu interesante, atraktivo pa pueblo di Kòrsou. Esei sin lugar a duda. Mi ta kere ta un bon momento tambe, señora Thalita, pa nos para ketu, entre otro na Oficina di Turismo di Kòrsou, ku tambe ta un di nos sponsornan ku a hinka nan skouder bou di e proyekto aki. Sí. Aki mi kier a manda un danki na Minister Charles Cooper, ku na e momentonan aki ta Minister di Medio, enkargá entre otro ku Ofisina di Turismo, i tambe na Muria de Bruin, ku ta e direktor di Ofisina di Turismo, ku a kere den e proyekto aki i a sostené nos i lo sigui sostené nos tambe pa den futuro. Dikon? Película ta un industria nobo. Sigur mi ta esun ku nan ta yama blue economy. E ta un industria nobo i nos tin talentonan lokal, nos tin produktornan lokal, nos tin hendenan ku ta bai produsí hopi película den futuro. Anto esaki ta un industria ku nos lo por eksportá. Wak, ami ta bisa asina aki, nos ta un dje paisnan privilegiá den mundu ku a siña tres idioma banda di nos papiamentu, ku ta ingles, spañó ku hulandes. Pero mi ta garantisa bo, oriondo di Kòrsou, bo ta komprendé 90% ku loke wòrdu papiá. Pasobra den nan tin un dicho ku bo no sa ta kie ta, den nan tin un ekspreshon òf whatever frase ku bo no ta komprendé. Pero na papiamentu no, bo ta komprendé fe ora e pelíkula kuminsá te na final, pasobra esei ta nos idioma. Anto nos ke karga nos idioma, nos ke hisa, halsa nos idioma di papiamentu hib'é te ku aya. Anto esei e industria di pelíkula ku ta un industria nobo i mi kier a gradisí tambe e komishon, e komisario di pelíkula na Kòrsou, señora Eloise van Wickelen, ku nos a reuní kuné for di aprel dje aña aki ku a duna nos e fecha di final di òktober pa promé siman di novèmber komo e siman pa nos hasi e Krioyo Film Festival, mirando ku Kòrsou konosé dos otro festival. Nos tin esun 48 ora ku a tuma lugá siman pasá, anto nos tin esun ku na komienso di aña ku ta International Curaçao Film Festival. Pero esaki, Krioyo Film Festival, ta loke defuntu ta bisa no ku no me, si ta di nos. Anto esei mi ta sumamente orguyoso na Ofisina di Turismo ku ta un di e patrosinadornan ku a mira e importansia pa por partisipá den e evento aki. Meskos tambe Sambil, señora Thalita ta un di nan ku tambe a duna su kontribushon den e proyekto aki. Sí, mi kier agradeci publicamente señor Luis Moreno y tambe Fabi Lawrence di Sambil. Na momento cu mi a acerca nan cu e pensamento pa bin cu un, pa bin cu un, no, Luis a bisa mi ke papia, dus mi a bisa mi ta papia su nomber. Bin cu e Crioyo Film Festival, Fabi a bisa mi I love it. Ferre bisa I love it, mi sa ku nos lo haña un tremendo bon kolaborashon i koperashon di di Sambil ku ta sostené e e Krioyo Film Festival aki pa e promé aña i e añanan ku ta sigui pasobra nos ta sigur ku lo bai tin hopi edishon di Krioyo Film Festival. Ok. All Sign tambe ta un di nan ku sigur a mira importansia den e proyekto aki. Sí. Ku All Sign mi tin bisa na momento ku nos a bati na nan porta, ora ku nos a tene e promé konferensha di prensa, nan a bras'é bai di akuerdo mesora i nan ta un di esnan, un di e empresanan lokal ku ta sostené nos, yuda nos. No semper e mester ta ku plaka. E por ta ku material i produkto tambe. I nos ta sumamente kontentu ku nos por konta ku Allsign i kere mi e dia 27 mi tin bisa nos a bai tin e premier i lo bai tin un tapijt kora ku un backdrop kaminda hende por saka potret esei lo ta di Allsign. Anto nos a rekomendá tur hende ora e siman ku bo ta bai para saka bo potret nechi pa bo tin komo rekuerdo tambe ku bo a. Bishita Krioyo Film Festival e aña aki. Pues un danki, un pabien, un saludo tambe na esnan di All Sign. Nan ta hopi druk, nan no por a bin y m'a bisa nan cu lo mi papia den nan nomber. Thank you. Blue Nap. Blue Nap. Bon, e director ta na Guyana, si mi? Si. Afo. Blue Nap ta un caso special. Manera bo san sa pa exporta pelicula nan nan tin un peso basha grandi mes. Anto nos a opta pa nos haci uso di nan storage room, nan deposito, nan lugar di warda cos den cloud. No ne? Nos ta mand'e haltu anto nan ta bah'e akinan. Ke medi bo tin bai ku tecnologia tambe ku tempu moderno bo tin no di drenta auto gasta gasolin, gasta bo tayer ku ball joint ke kon ahi. Kore yega hiba un kos, pero bo mes sa e kos ei tin ku bai estilo moderno ku nos ta den dje momento aki. Dus un danki tambe na Giovanni King, Giovanni King ku ta e direktor di Blue Nap pa su sosten i su hendenan tambe ku ta e parti tékniko den esaki. Nos kier a pidi representante di Hyundai pa uni ku nos na mesa. Ta trata akinan di señora Raisa Girigori. Ku naturalmente lo papia na nòmber di e prestigioso Hyundai ku tambe ta kere den e proyekto di Krioyo Film Festival. Sí, bon tardi. Nos di Crown Automotives ta kontentu di forma parti di e Krioyo Film Festival. Huntu ku esaki tambe nos ta bisa éksito pa e promé biaha I nos ta spera ku lo tin mas tantu bia tambe. Ok. Esei ta naturalmente nos ke gradisí Raisa Girigori i nos ke pidi bo tambe si bo ke un bon outo naturalmente ta di mas bisa bo pa buska un Hyundai naturalmente pa bo tambe ta kore dushi i bo por bin bo Krioyo Film Festival. Si mi tin ku bisa Rignald, Hyundai ta e official car di Krioyo Film Festival. Anto wak pa n'e premier bo ta bay mira algun Santa Fe ku ta bay trese e VIP nan aki na Caracas Bay. So Caracas Bay entrada pa e premier lo bay ta. Hopi bon. Omni i Optica Omni tambe ta huntu ku nos naturalmente den e kaso aki mester bisa i Ta otro di nan, Giovanni, ku nos tin ku para ketu na dje. Sí. Omni ku Optica Omni. Bo sa, na momento ku nos a aserká nan, nan a reakshoná sumamente positivo. Anto mi tin ku bisa ku Omni ta bai rifa entre e bishitantenan di Krioyo Film Festival Un di e latest modelnan di telefòn Samsung. Mi no sa ku ta bira esun ku bo ta fold, bo ta habri bira grandi, un un dje ku modernonan ei. Si esnan ku partisipá nan lo haña un un voucher ora ku nan kumpra nan karchi. Por bon karchi bo ta sea bo stèl online, bo ta pag'é akinan, anto bo ta haña bo voucher ku bo ta yena bo nòmber, bo fam, ke kos a yega den un buzon i nos lo saka despues E ganador di esey. Tambe, tambe esnan tur hende cu acudi na Creole Film Festival hunto cu e voucher ta haya un cupon tambe pa Optica Omni. Pa Optica Omni. So Omni tambe banda di su benta di su conan ke tin ey, e tin un optica tambe. De hecho mi mes tin bay wak, mi saca un bril nobo, hoor. Pero si, ta cosnan nobo cu nos ke introduci den Creole Film Festival. Banda di esei tambe mi mester gradisí señor Rambul Chans ku a pone tres gift card di Crocs di Sambil na balor di shen florin kada unu ku tambe nos lo bai rifa despues pa e entre esnan ku partisipá den Krioyo Film Festival. Hopi great, sigur. Pa loke ta Magic Touch Curaçao. Magic Touch Curaçao, Magic Touch Curaçao, mi no a mira su representante yega ainda. E ta un kompania di hasimentu di uña ku man, ke kosnan ei ku tambe ta duna su aporte pa loke ta trata Krioyo Film Festival. I nan tambe a bisa mi ku nan lo bin ku un gimmick òf un premio èkstra pa esnan ku bishitá Krioyo Film Festival. Esaki a bira nobo riba merkado pero ya kaba. Nan a hinka nan skouder naturalmente, nos tur sa nan a rebrand nan nòmber ta Two Base Curaçao. Two Base Curaçao, bo bisa, mi a manda Patrick Newton un app y un karta ofisial, anto nan a reakshoná positivo, nan ta sostené Krioyo Film Festival y mi ta sumamente kontentu ku mi por haña nan mei, pasobra manera bo bisa nan a rebrand I positivamente nan tin ku bai dilanti ku nan ku nan organisashon bon i krea e loke ku nan ta siendo bon pa Kòrsou. Seguidamente nos kier a yama señora Caroline Zimmerman, direktor di Telecuraçao, pa uni ku nos naturalmente. Telecuraçao indudablemente e planta nashonal, un kanal ku semper a kere den produkshon lokal, p'esei mi ta kere lo mester tabata dje difísil pa nan a haña nan mes den e Krioyo Film Festival. Señora Caroline? Bon tardi, korekto Rignald. Na momentu ku Giovanni a bin serka mi ku Orlando, nos a sinta kombersá, anto nos a mira ku e kos aki ta un kolaborashon genial pa ku e yu Kòrsou, pa ku su idioma, pa ku e produktornan, pa ku e sineastanan, pero i tambe pa nos planta di Telecuraçao, nos planta nashonal. Nos a mira ku na momento ku bo traha huntu riba esakinan, ora ku e produktor traha su kontenido, el a bai sine, el a bai afó, el a gana premio, despues e kos ta bai wòrdu wardá. Anto ri den kuadro di esei nos a papia ku nos ta sostené, nos ta drenta un kolaborashon di años largu, Giovanni, nos ta sostené esaki ku e promoshonnan na kanal, nos ta yuda promové I de paso e ora ei despues e kontenidonan no tin ku bai para den un rèki ku e stòf, nos por pasa nan na kanal tambe pa e televidentenan wak. Esaki pa nos ta algu hopi interesante, anto nos ta hopi kontentu ku a aserká nos riba e parti aki. Anto éxito ku e festival. Sí, danki, danki Caroline. Mi ta sumamente contento y tur hende cu ta follow Tele Curaçao por a mira si cu mi un luna pasa nos a cuminsa cu Exactamente. nos a cuminsa acerca hende, no? Anto bo por haci nan tres pregunta. Bo sa bay cine? Ki bo ta pensa di pelicula na Papiamento y ki bo ta pensa di un festival? Anto e Impresion ei a causa hopi impacto pasobra hende a cuminsa realisa ey hopi great. Y awor cu nos ta drentando e ultimo dos simannan aki caminda nos ta bay pusha mes e trailernan segun mi bo sa mi serañanan caba pa nan por a cuminsa pasa y cu e fechanan di cada un di e pelicula cu nan lo bay pasa. Entonces asina ei nos ta sigui pusha pasobra nos ke pa e esun siman di Crioyo Film Festival bira un siman caminda nos ta para keto na Corsou I apresiá produkshonnan lokal. Esei mester bira e apresio pa produktornan lokal di pelíkula na Papiamentu. Pues keda pendiente i sintonisá Tele Kòrsou pa wak e produkshonnan genialnan aki. Ok. Danki na señora Caroline Zimmerman, direktor di Planta Nashonal Tele Curaçao. Dos korant, dos plataforma ku tambe a hinka nan skouder Bou di e proyekto aki ta Vigilante i Extra, Extra i Vigilante. Giovanni. Sí, mi mester ta sumamente gradisido na tantu Extra komo Vigilante. Komo un persona ku originalmente salí for e mundu di prensa, Ama konosé prensa i foral korant skibí den un te den su profundidat, no? I ora mi a aserká tantu Lilo komo Romulo Irausquin, Lilo di Vigilante i Romulo di di la di la prensa, di Extra, mi a bai di akuerdo mesora pa sostené nos den e proyekto aki. I mi tin ku bisa ku tantu Extra komo vigilante no ta solamente korant, pero nan tin tambe e parti sosial di red riba rednan sosial. I dicho si paso nan tur dos ta live awoki huntu ku sin kita tambe e otro plataformanan eso i kita tin Kiko ta pasando? I otronan ku ku a duna mi nan ok ku ku nan tambe lo sostené e e evento aki pasobra nos ta sigur huntu schouder ku schouder nos ta bai krea e loke ku semper nos a buga p'e ta un nashonnan un nashon di Kòrsou uní i mediante di. Krioyo Film Festival nos ta ban uni e pais aki den su papiamentu. Esei sin lugar a duda un punto sumamente importante. Naturalmente nos ke duna e oportunidat na miembronan di prensa si tin pregunta probecha nos tin tantu e presidente señor Giovanni Atalita pero tambe den e caso aki señor Orlando Martina cu lo por contesta cualke pregunta cu bini den nan direccion. Nos ta mira mesora e prome pregunta ta bini e ta bisa naturalmente cua media e ta representa y su pregunta. Felis tardi, Erwin Scarbay, Tele Curaçao, Tele Noticia. Pregunta, Kuantu produkshon ta den su totalidat? Kuantu produkshon bosan a haña? Nos a haña total 28 produkshon. Kontando Aruba i Kòrsou huntu, nos a haña 28 produkshon ku nos ta parti den tur e blòkenan. 28 produkshon e premier. Konta nos un tiki di esaki, e fecha, orario, ken ta invitá na e premier aki? Promé ku mi yega na e premier, mi tin ku bisa ku preis di entrada pa loke ta trata Krioyo Film Festival ta 15 weldu general, dus pa kada blòk, anto pa mucha te ku 12 aña i 55 plus ta 10 seldu. Super barata, nos a tene kuenta ku tur hende lo por paga esaki. Anto nos a den e blòk tambe ku Orlando ku Agustin Hernandez di Caribbean Cinema Cinco den otro a tene kuenta ku Documentalnan y cosnan cu por ta interesante pa e hende mas grandi ta mas trempan. Ok, e premier. E premier ta djadomingo dia 27 di october atardi. Nos ta warda tur hende kinan fe cuarto pa seis te cu cuarto pa shete. Cuarto pa shete maya confirmacion di señora gobernadora cu e ta bin e tambe lo asisti. Dus lo tin e yegada ta aki na Caracas Bay y nan e entrada lo bay ta. Nos ta bezig cu Crown pa wak nos paña dos Santa Fe gratis cu por drop in nan bo sa estilo Glamour cu paparazzi sacamento di potret cu tur e cos ahi. E ta un nochi di gala no. Mi ke meni cu respet pa tur hende y feo aki bi despensa no cu kets ni cu jeans corta. No. No. E kets por ta mas karu ku esun ku mi tin, pero no ku kets ni ku jeans kòrtá. Ora ku nan kana bai paden na Caribbean Cinemas lo tin un backdrop ku tapijt kòrá, anto einan lo tin sakamentu di potrèt, posmentu un ratu, sakamentu di potrèt, pa despues bai paden. Anto parti paden lo tin e parti ofisial den sala seis le bira, ku e stulnan kómodo, kaminda lo tin diskursonan ofisial, Y tambe presentacion di dos pelicula. Na final lo tin un borrel den gang aki na Sambil cu ta obsequio di comisario comisario di pelicula di Corsou cu a ofrece nos esey. Kon Leo a guia e produktornan den e den nan trayekto di traha e pelikulanan aki? Kon bosan a habri un plataforma bisa nan bosan bai traha pelikula anto bin ku nan aden? Den ki forma bosan a sostené nan? Bo ke mi kontestá? Bon, nos a kuminsá ku un konferensia di prensa na luna di mei di aña aki. Nos a manda pa esnan ku laga bisa ta konosí pa nos, nos a manda algun invitashon. Pa nan bini e conferencia di prensa, nos a manda, dus despues di esey, una vez cu nan a tende otronan anto cu a tende di e festival a cuminsa mustra interes, a cuminsa haci pregunta, anto ta tin Productor cu a haña cu e tempo ta bon, ta tin un productor ta haña cu e tempo ta mucho cortico. Osea nos mester a bay di mei pa fin di september. Ya, anto basa riba experiencia propio mi ta bisa bo ta pensa cu cuatro luna bo mester por traha un pelicula di 15 minuut, segun Mi por mi ke mi. Pero tin otro hende tin ta mira e otro. Anto asina ei podisé ta tin produktor ku no a partisipá e ora ei, pero ku a bisa si ku pa un próksimo bia nan ta den si nan haña e e kos na tempu. Asina ta ku for awor, otro aña, 2025, di nobo Dios, nos lo bai tin Krioyo Film Festival 2025, ke men si bo no partisipá den esun di 2024, bo ta welkom pa 2025, pasobra mas tantu produkshon nos tin, mas grandi nos festival ta bira. E intenshon ta pa premia mihó aktor, mihó sonido, mihó pelíkula òf pelíkula kòrtiku? Sí, t'esei mi a bisa ku nos a bai tin e premio Kadushi di Oro. Si na Hulanda nos konosé Gouden Kalfje, na Merka nos konosé Oscar, na Kòrsou nos konosé Kadushi di Oro. E ta un kadushi riba su pedestal, altura asina aki mas o menos, ku e mihó produkshor, mihó aktor, mihó aktor di reparto lo bai gana. Ki dia lo e premio esaki? Esei el bin despues di di Krioyo Film Festival. Nos a nos tene planeá kaba tur kos. Mi ta kere si no ta den final di novèmber komienso di desèmber nos lo che promé ku dia di fiesta drùk drenta. Ta e intenshon ku públiko por tambe por ta un sierto hurado den esaki òf ta bo. Esei ta e people's choice. Sigur, sigur. E nos ke tin públiko ku tambe taña chèns di duna nan, laga nos bisa nan voto riba un pelikula òf riba aktuashon, ya. Anterior ei nos ta bisa, nos ta yam'é manera un tipo di people choice, ya. Nos no a dun'é nòmber ei ainda, pasobra manera Kadushi di Oro ta un konsepto. E ta e ta naciendo, pero e no a nace cumpli, nos no tiene cla ainda. Pero ta den e direccion y nos ta pensando, pero teniendo cuenta si e e premionan di mas importante nos ta bay cune pa nos tin un comision cu nos ta tene mas tanto posibel laga bisa secreto, nos bisa secreto, pero pa evita influencia nos no ta divulga de kennan ta, pero nos ta bay tin un comision cu lo sòru pa e nominacionnan y premiacion di e Cadushi di Oro. Laatste pregunta. Kuantu temporada e pelikulanan aki lo keda pasa? Tur 20 lo keda pasa mesun temporada? Pero kiko ta e periodo di esaki? E idea ta ku e produktornan ta keda ku nan derecho riba nan produkshon. Osea si un produktor a partisipá den Krioyo Film Festival i si mañana ku Dios ke ku e mesun pelikula e ke partisipá atrobe den un otro film festival, e ta keda ku e derecho pa hasi esei. Dus no ta kuestion di ku nan ta pèrdè nan derecho serka nos. Nan ta bini, nan ta partisipá i si aki un luna nan ke partisipá den otro un film festival, pa nos no ta niun problema pasobra esei ta normal. Mi ta kere ta bon pa mi enfatisá ku nos a lanta Krioyo Film Foundation. Anto Krioyo Film Foundation tin diferente pata. Un dje patanan e ta organisamentu di Krioyo Film Festival. Un otro pata ta duna kurso i lektura di tantu sinematográfiko, di di kon pa kon pa traha script, kon pa hasi tur kos pa krea e mundu, hasi e mundu di sine mas mihó i i i pa nan ta mas mihó formá. Un di tres pata ta pa nos por establesé relashonnan ku otro film festivalnan den region, den hemisferio i na mundu. Dus nos ta bai tin kontakto ku otro film festivalnan kaminda huntu ku Krioyo nos ta logra expand. Anto e ultimo pata lo ta pa Krioyo Film Foundation tin un Krioyo Film Studio. Esei ta futuro ainda. Pero esei ta e kuater patanan ku nos tin bou di Krioyo Film Foundation ku nos ta bai traha pa ekselensha den e mundu di sine na Kòrsou. Ok. Siguiente pregunta. Bon tardi, Orlando Molina di Kiko Ta Pasando dot com. Mi a komprendé ku bosnan a laga ku e produktornan mes ta inskribí pa nan kòm en aanmerking ku eseinan, pero mi ta sinti falta di un par di produktor basta famá yu di Kòrsou. Ku mi no tende nan nòmber, Rudolf Crispulo, John Nachtegaal, e mucha hòmber di Damiana ku ta último aki a marka pouta na den eksterior. Boso mes no ta aserká nan pa nan produkshon bini riba pantaya pa nos aki di Kòrsou tambe por mira? Sí, nos wak. En prinsipio nos a duna oportunidat na tur hende pa nan presentá nan produkshon. Ta tin un sierto produkshon den ku den nos kaso nos lo ta tin hopi gana pa e tabata den Krioyo Film Festival, pero e produktor a opta pa no, e bisa ku e no ta bai keme. Anto esei ta un kos ku ta keda ta nan derecho. Ta nan produccion, dus ya, no tin nada cu bo por haci, pero mi ta spera cu met de tijd e cos ey kisas cambia poco cu despues nan a bisa no, nos ke ta den Krioyo Film Festival. Si, tin mas pregunta? Si, e microfono. Nos ta pidi nos amigo di ESO pa pasa e microfono. Hallo, bon tardi. Mi nomber es Sherno Gebbels di Antilliaanse Dagblad. Mi a tende tin 28 film, pero den ki categoria nan ta cay? Tin hopi, bo mesa horror, drama, action, science fiction. Den ki categoria nan tur 28 ta cay? Ok, di e 28 peliculanan, nos tin, laga nos bisa e mayoria, mayoria biaha bo ta haña mas tantu drama, pero nos tin thriller, nos tin comedy, nos tin documental, dus bo ta haña e variacion t'ei, aunke e gran parti ta kai bou di drama. Laga mi, laga mi bisa cos aki. Ora cu nos tabata revisa e peliculanan, kere mi, laga no hende no no kere cu e peliculanan ta inferior. Peliculanan ki nos haña par di pelicula di berdad tremendo. Anto esunnan y mei mei dje tremendonan y tin par di pelicula cu ta comico, tin par di pelicula cu ta gewoon dramatico, pero bo sa nan ta nan ta toca bo. Anto tin tin cos, tin co'i mira esnan, tin co'i mira dus. Krioyo Film Festival ta bardao. Pero den e blokinan manera boso ta bisa ku tur e nomber den ta ta spesifiká ta kua pelikula e ta, ku ta un drama, ya bo sa ta kua bo ke skohe ku bo ke bai. Sí, den kada blok tin e género i tambe mayoria di e pelikulanan, kasi tur, ta pelikulanan ku tur hende por mira. Anto esei nos a pidi for na kuminsamentu pa e pelikulanan ta laga bisa un kos ku famia por bai pa e wak e pelikulanan pa bo no haña ku pelikulanan ofensivo ni pelikulanan bulgar. Esei nos a pidi for e kuminsamentu i esei a pone ku nos a haña e gran kantidat ei. No? I nos a varia e blòknan di tal manera pasobra tin dos kos ku bo tin hasi. Bo tin ku tene kuenta ku e durashon di e blòk, ya, pasobra esei ta un eksigensia di Caribbean Cinemas, pero bo tene kuenta tambe ku di kada blòk bo mester tin laga nos bisa un best seller. No siempre asina, bo mester tin pelikulanan ku na cada momento hendenan lo tin gana di mira. Pero bo mester a varia nan. E tabata un trabou intenso pero nos a logr'é. Mi kier a djis agrega e pidi ke seka, esaki ta nos prome edishon. Anto nos nos tambe ta siñando. Mi tin ku bisa ku siman dos siman pasá mi tabata New York anto mi a bai wak New York Film Festival. Kaminda mi por a observá, mira kiko nan ta hasiendo, kon nan ta hasiendo, lesa tambe di loke nan ta hasiendo. Pasobra e wil t'ei, e wil no wòrdu inventá, anto ora nos ta sigui basá riba nos realidat di Kòrsou, krea nos film festival. Bo a komprendé? Un kos por ta e aña aki, por ta tin kosnan ku nos a por hasi mihó, pero tur kos ta mehorá pa e añanan ku ta bin pa nos tin e Krioyo Film Festival di mas grandi na Kòrsou den Caribbean Cinemas na Sabil. Tin mas pregunta? No. E premier, e premier lo tin dos pelicula, esun prome lo ta. La Dama Blanca. La Dama Blanca. Y Sofia. Y Sofia, nan dos. Pero Corbon e premier ta pa invitado. Dus bo sa, un, nos tin un lista di invitado cu nos lo controla na porta dor di Mindy. Mindy ta uitsmijter. Ja, si bo no pasa, ta Mindy su falta. Caminda, no, dicon son, dor cu guvernor ta bay tey, nos ta bay tin mandatarionan ke cos ahí y algun invitado special. Anto varios VIP's nos ke nos ke tin cierto control pasobra Caribbean Cinemas a bisa mi den sala cu nan ke bay haci e parti ei nan no ke pone mas cu shen hende toh? Si. Dus nos tin un cantidad di invitado cu nos ke tene cuenta cune y despues di esey dia 28 nos ta ranca sali for di cuater djatardi cu e diferente blokenan di pelicula. Ok. Tin mas pregunta? Si no tin mas pregunta, mi ta permiti ori pa presidente, señor Giovanni Atalita, sera e parti di e conferencia di prensa aki. Sí, di mi parti tabata ta un honor y un placer di por a comunica cu abo cu ta na cas pa wak nos e momentonan aki y Sigui retnan sosial, sigui Tele Curaçao tambe, pasobra bo ta bai kuminsá mira e trailernan, e diferente pelikulanan ku a drenta, ku bo por wak e orarionan ku nan ta pasa. En prinsipio den e siman kada pelikula, kada bloke tin dos orario ke ta, dos fecha, dos dia i e orario ku nan ta bai pasa. Dus skohe esun ku bo ke, bo por hasié online via Caribbean Cinemas òf bo ta bin dal un keiro aki den Sambil Kumpra bo karchi wak ato e simai kor bo simai nos a beti e tapijt kora ku e backdrop ku bo ta para saka bo selfie bo shot bo mesa ban yuda sostene i promove nos produkshonnan i nos artistanan lokal si den un dje pelikulanan bo wami ta aktua bo mesa djis dal un grito di harimentu sigui wak e pelikula numa. Danki tur kos bon.